Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigadyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio, Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man ang sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablawag iti nembag nga bigat, nembag nga aldaw, nembag nga orasyo, kada kaya amin nga sangapa na papagayam. Ang padaanan nyo, iti pakasalitaan ni John, nga napoluan, ungot ni Amang. Amo yun, ti ungot ni Amang? Amo yun, ti kaya sa ti ungot, labay, uno pinggan. Ungot ni Amang. Iti pa nang isurat ni Sal di Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas sa Ilocos Norte. Di pagkasalitaan ni John, iti pa nang isurat, kaya parang ipatulod ni Sal di Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas, Ilocos Norte, nga napoluan. Ungot ni Amang. Dear Manong Nemi, nakariingak iti gulintang tinapigsang ng takatuk o nutuktuk ken pukaw ni Amang. Nalabit mabisin nga tamanen ket saan nga maikaso ni nanain siyang apakanen. Tamakubing kumitaado nga trabaho na iti balay. Manong Nemi, agpukpukaw manen, agtugtugtog ni Amang. Mabisin nga talaga manen. Siyak ni John, may sakadagiti apo ko ni Amang. Agnaedak iti daan kendakkel nga balay. Dua agad sa aran. Anaaramid iti radrilyo nga nalaokan iti konkreto nga apog, baldusa, ti suelo, iti umunang nga grado, ket narra at tabla ti suelo ken diding dito nga balay manong. Kapis met dagiti tawa na, napintas di disanyo ti bubeda Manong Nemi. Iti ababa apan nao ket ancestral home. Dagiti nagkakauna nga balay Manong Nemi. Balay di tiyempo ti Castilla. So ti balay ni Amang ngayan ko ita. Tinawid ni Amang dito nga balay kadagiti apong alalahay. Iti apelyedo nga sakramento diti ilim nga San Nicolas ket saanen nga mangmangeg. Nupay nalatak idi una na apanawen ti sakramento nga apelyedo dito San Nicolas. Segun ti istorya Manong Nemi, naggapo iti puli ti Espanyol
dagiti apong ko, alalakay ka na bakit. Kaya sumadlayang tinagapwak, natayag, mistiso, oratan ti takyag, ken barbunan ti barokong, agasla gardo bersusa, ti langak manong. Gardo bersusa, ti kiingas kong artista. May isang abogado ni Papang, ket riterado met nga maestra ni Mami. Yan. Agnaid da sa Jaway. Adda amin nga kaabsat ko sa Jay State manong. Amin. Adda amin sa American. No apeng adda kita dito Pilipinas ket imayak like nagbakasyon. Inawis na ti mayor idi imay nagtor sa Jaway nga atendarak kano ti coronation rites iti koronasyon iti panakakorona corona wan ti makoronaan nga reyna iti ili nga San Nicolas kadedi nga piyesta tanaang iti interbarangay festival inkalika kumot kada bakasyon manong nemi kaili ko ti lugar nga nagtaudak agasem manong nasurok nga 30 nga tawen adyak nakita ti ili manipod nagmigrate ti pamilya mi sa Jaway nasurok nga 30 years 3 nga dekada wanong nemi saan nagbakasyon adon tinagbaliwan idin ti ili mi sa nakas idi una nga panawen dadak kalabalay ken establishmento ken nasemento metten dagiti dalan talagang adon tinagdurasan ti San Nicolas. Nabayag idi nga nagnaed ni amang kunak no mampe grandfather ko. Lulo ko mang amang ti awag mi. Nabayag idi nga nagnaed ni amang sa Jaway isu na ti kapuna nga napetisyonan ti pamilya mi tapno di kasta ket makadano nakmet sa Jaway. Naanos ni amang kadagiti anak na ken ore kada kami nga puko na. Wen. Nasapsapa lang amin nga natay manon nemi dedi lang. Ayan, ni ilang ti awag mi ken ni Lola. Natay dedi Lola manon nemi ket sipo di din nagbaliwen ti ugali ni amang. Kanain idin ni amang manon nemi nga rumwar agtaltalaw-taw kasla agmauyong. Nalabit, sana nga may liwliwag, ti pupusay di apong bakit, manong. Insurrect ni Papang iti home for the aged, manong. Kana imbag sadya, ti maasikaso na imbag. Ado ngamin ti trabaho dito Hawaii, ket awan ti makasawa ken kuha nga mga asikaso. Wan manong, dahita ti malagip ko. Agtaltalawataw ni amang, manibot di dinatayan ni Lula. Ngayon di agbayag manong nemi nakalibas ni amang iti ayan na nga home for the aged ket kasla asuk nga nagpukaw. Madalagan kami agsangsangit ni mamang yung pang-aasihan nako sa pulay nyo ni amang ay na matayak laki din ito yung masarakan ni amang. No, sa dinong amin tinapnapanan na. Ay, dahito tinakamat bante ka rin diyang alakay. Di na mailuliwag ti pupusay di mamang. Itata, naglibas. Kaya po ya. Nagri ka na sa punan, nagbagtip. Buyo matakas ta. Anyang aurte haramiden. Sa punan tayo tayo sa turumbeng. Kinunamat ni Manang Salvasyon, nakabsat ko. Ti doktora kabsat ko manong. Kaya baka mo iti sheriff, iti autoridad ti Hawaii, ket kasin apo Diyos, nasa pulanda. Kasta una idintikotong ni amang manong. Manipod nagtalawataw, naging nga nasa pulan mi. Kaya nakadungdong rit, nadulpet terwaten na. Nalabit itinaunday nga aldaw ken bulan nga saan nga nagdigdigos. Nagdesisyon manin ni mamang manon nemi suda kini Papang. Nga isirek na iti mental hospital. Manong nemi masyanak kini amang.
Kumaka nagtalin na edi ti balay. Tas siya kun ti mang estimar. Nga madumat ti pakakumikumak. Kabata may sak nga engineer manong name. Kaya do ti trabaho ti dakela kumpanya ti construction firm nga pagtatrabaho dito Hawaii. Supervisor kadagiti project. Kas kuma iti panagkalsada, panagsemento, iti dalan, rangtay, riprapping, kanda dumapay. Nagbalin ide nga problema mini amang. No pa'y mariknak iti nalaus ng panangaasik kang kuwana. Utang mitibiyag mi. No awan ni amang, awan mo't ni papang, awan kami mo't kumang apukon. Napatig ti kada ni amang kada kami manong. Napatig ti akem na iti pamilya. Napatig iti kaadanan iti lubong ure may sa isunan ngag mauyong. Nagdesisyon da papang kini mamang isirag da ni amang iti mental hospital kat naarami na kasta. Nabayag sa jay taad da iti nalaing nga doktor nga psychiatrist nga mangisimpa iti pampanunot. Dakel tinamnama nga maimbagan ni amang. Duwa nga bulan pa'y laeng iti uneg ti pagagasan. Iti taad da tawag manipod iti mental hospital. Ada kano dinangran ni amang. Diyos ko ya. Ada kano dinangran ni amang nga kaseldana. Kat kastaona iti namsaakan na. Naimbag kano tanasigod dagiti atendi iti daytang nga pagagasan. Kat na itarayda manong name iti ospital kat naanawan da ni amang. Susapo ya. Imbes ko mga umumpag ni amang. Ad-adamat nga imuyong. Kinuna ni Papa. Ano ito trumbay karamidan tayo. Dinamag man ni Mama. Kasla adda kam idi ti conference room. Ito di Senado manong name namang sulbar iti naidatos nga problema. Problema mini amang. Ano nga tanong, ibiyahe tayo nga pagbakasyonan ni amang sa Pilipinas. Kinunamat di manang salvasyon. Kasi sinukot di mga asikaso, mangkitaking kuha na si Jai. Alaman? Dito pa'y kabailan nga estima rin dito. Kaya tayo kumati rumbay nga mga asikaso kayong kuha na. Ni manem papang. Kaya damat tinanin siyang. Kaya nila kailando. Di kita caretaker di pinanawan ti nga balay. Di oray solduan ta ida. No iso tinasken. Awanin ta sa purenda. Mangipatulog tayo ito gastusan na bills para iti kuryente kad nanom. At dapat maited nga allowance kan swelduda nga mga sikaso kan ni amang. O, iso dapat iti mangala kadag iti apit iti talon. Damag ko nga napaadal dati kakaiso ng anak da. Ngayon ko nada nga nag-abroad ka no. Yung kalindagan mat manong name ni manang salvasyon. No, anya ti desisyon ti majority sumurutak no iso ti pagsayatan ni amang. Kinunakmet mano. Sumat ti kunak da dyan. Sakmat da dyan tagsao. Kat naarabit nga ro da kasta manong. Nagluwas idi manong nemi da papa kini mama nga kaduada ni amang tapno isublida dito Pilipinas taditan ti pagyanan na. Makabulan idi ti bakasyon da papang kini mamang dito Pilipinas kini di agsublida dito Hawaii manong nemi. Magagaranak idi nga mangdamag no anya ti kasasahad ni papang nga pinanawan da sa Pilipinas iti ili nga sa Nicolas. Kumusta ni amang papa? The private nurse nga swelduan tayo. Mamindua iti makalawas nga mapanakitaan ti kasasahad ni amang. Kitaan na ti blood pressure na, sugar counts na, kaya dumapay nga mabalin nga pangdoktalan iti rumso nga sakit. Amo makita lakayan ni Lolong, ni amang. Kat pinasempami pag-aam ti silad na, iti sirok dakil nga balay. Kinunabat ni ama, ni mama. Anak ko na ima? Pinasempami ti silad ni amang, iti sirok dakil nga balay. Pinarami dami iti comfort room kan
laboratory preparation table. Tapno mabaling na tanti umismo uno mga deposito sa gitna nga saan nga rumrumar. Adarehas ti recap ti silad na. Kat kandaduan ni Lando no sumken ti uyong na. Ada sumsumro na. Pasaray magsimbang ti panunot na, pasaray ka no matagbagtit. So kasajay, adarehas ti recap ti silad na. Kat kaduan na ni Lando ti magkikita kayong kuha na. Iso nga agsingsingpad ka, ha? Papa, agsingsingpad ka, dyan. No di mo kaya tagnanayon nga nakapupok. Sabi nga siya, ti bagayo. Haha, tiket ko sa wen. Dahil dati bagbagami ka ni Amang. Agsingsingpad ni Amang mo, tapno di kastagat saan nga nakapupok. Tano agbagtit, ipupok na. Ngayon na si mga panunod na, medyo ikad dati waya-waya, basta halagid di makaruan ito nagtibalay ha, kaya yung nagtinaladan. Pa, kaslamat lang nga nasentensyaan nga balod ni Amang, nakakaasimot, kinunan. Kinawan ti mabalintay anak, nasa ti pagsayatan, kaya Ruben nga ramidan tayo, dinesayasayaan nga agtal-tawataw. Kakaasimot ti kas kengkuanan niya, kasta at nataingan, no agkabaw, no agbaw yung, nampiya ko mo no agkabaw lang, magmauyong mo eh. Nalala ha, mo regrigata data amok, nga napatag-unay kang kani Amang. So nga, kasi ay nakasasad na, narigatan no rumor pa eh. Agdangran nga ro, doon saan kat iso ti dangranda. Sige. Awan mo balin tayo, Amang. Saan nga sakti Amang mo, papangnak. Agad na engineer na ya. Hindi mo papa. Manong nemi na panunod ko may tinagbakasyon dito Pilipinas. Idi imay nagtor ni Mayor kaya mga kadwana kaya inawis na kaya paskan iti coronation rides iti piyesta ti ilimi. Nasya at met, nagbakasyon ako na. Tanabayangan tsak ng kita ti lugar nga nagtaudag. 35 ti tawen ko. Awang pa idi ti asawak manong. 5 ti tawen ko, idi aglos kami ngagpahaway. Malakip ko, 5 pala tawen ko idi. Dito ya ka nagbasa manong, dito Hawaii. Interpos ko ti kursok inhinyero. Dito pa yan nga na, ay dagay masawak idin. Yeah. Ada asawak idin manong. Ay gorga. Dito pa yan nga nag-asawak, ngemdag sanggas at tanatay, dagidagi na. Ito na minsan nga pa naka-aksidente mi. Manong nemi. Wen, malagip ko dito nga pasyat tibiyak ko, tinapalabas ko. Dito ba tinasakit, ngayon nagpanunutin. Ada din asawa, kaya dapay nanak mi, ngayon mitira minsan nga pa naka-aksidente mi, natay dagidagi na. Nasakit idi tinakim ko. Kumakit siya akong tinatay. Kung konak ng sangsangit iti. Tasyak idi tinakalasat karitang aksidente. Tinasakit pa nga panunutek. Kit kinaguralak di kinarakel ni Criselda nga asawak. Di asawak. Kunada nga naimbagla ko mga siyak tinatay. Tasyak idi itinagmaneho. Naggapo kami di manong nemi di may nga birthday party kat Jack Libaken nga nakainuma. Dakila lesson kanyak, dedi nga trahedya ti biyag ko manong. Tinapasama kiti agina. Nabayagin dedi. Kat nabayag ng liwag ko ti amin. Huwag manong nemi. Mangipaneknek nga Jack maisukat at nalakat ti asawak. Sa anak nga nagas-asawa idin manong nemi. Agsisimparat at panunod ko, idi makagteng ako ni Tiya. National Ninoy Aquino International Airport. Sa naglogan kami matlangin ti aeroplano, iti airpuerto, manipod iti Ninoy, agturong kami ti Quiapo Airport, iti Lawag City. Nalagip ko ti kinaubing ko,
Inosente iti 5 nga tawen ko iti panawak ti Ilocos. Kinita nga bakasyon kalpasan ti nasurok manong nemi nga 30 nga tawen sa iti Makelak ket ti Manorak meten iti Hawaii. Naimbag tamok tagsarita iti Iloco. Tada iti gunam-gunam ni amang. Rompeng ka nga surusuruan tinakaisugudan ka bukod nga lengguwahe. Na siya nga masursuro ti English speaking, tarita nga ti pagsasaw di Amerika. Ngam kasapulan nga amuan tinagtaudan nga puli, ti bukod nga kultura ken tradisyon. Alas 12 pasado ti rabii, iti makasangpet akon iti balaymi. Ti daan ken kunada nga ancestral home. Naragsak danana insyang kenita talando anang sabat kanyak parang nemi sinuldsud ko nga dagos ti sasaaden ni amang. Ay ni amang ay adda nga matmaturugan iti silid na sir. Kahit ko kitain suna. Kuyugan dak please. Manong nemi inuyugdak nga ron. Maasasyanak nga makakita tilangan ni amang. Nakakukot, nalabit nga malamin. Tana nagtudo itay tinapigsa. Nakalukat ti kapis. Tirikap na nga tawa ito uluwanan da ito'y. Adarehas ti tawa. Ken ti ruangan ti silid nakarehas. Nakita nga daules da ito'y manong nemi ngem nakusayan na nga ta iti kaimas ti turog na. Diakon tinukay ti turog ni amang. Kasaritak to iti kabigatan na kunak iti nakam ko. Inursak ni amang. Amang kumustakan? Siyak ni engineer dyan. Ti paborito yung apo ko. Imayak amang takayat ko nga makita ti sitwasyon mo. Kaya takas lasaan nga makatal na sa Hawaii. No saan ko nga makita nga mismo. Iti kasasaad mo amang. Kinasasalitak ni amang naman pa amok na saan na kamangeg. Ngayon iti nga gundaway manon nemi nalukag ti turog ko. Panagin inanak kapot tinabanog ka panagbiyak inita. Tugtog at tugtog ni amang. Ah! Bulintang tinapigsa nga tugtog ken pugkaw ni amang iti dayta nga agsapa. Sumingsingis gaya man ti init. Naranakanak iti turog ko iti rabii nalabit kapot ibanog ko ken puyat ko nga nagbiyahe. Tinurong ko ti kusina nakaluto gaya man ni Nana Insyang. Ay agkapay ka barok. Engineer, sir. Thank you, Nana. Naisagana ng titraon nga pamigat ni amang. Nana, ay, sir. Si ako di ba pan mangpakan keng kuana, kini amang. May iliwak kini amang. Kahit ko nga pakanin ni Suna. Kahit naglayon kami ti silid ni amang manunemi inlokat ni Nana Insyang tiya terehas nga rekap ti ruangan. Nasdao ni amang nga nakakita kanya. Huwain manong. Di na siguro naman nga makita na ti paborito ng engineer nga po ko. Kumusta kayo naman? Ha? Di ko na, kumusta kayo? Inarakop ko. Nagsawong kami manong. Binuibuyak anangan. Inigop kumet manong nimi ti kape nga tinimpla ni Nana Insyang. Amang, mas asyanak kada kayo. Amang, malasyanak. Siyak ni Jan, ni Engineer Jan. Ti paborito mga apo ko yo. Malagip yung awanin ti asawa. Kati apo ko itutuod kanyak. Kamutan na disgrasya da ili.
Amo ka di amang nga italang ti panagbakasyon ko dito. Kahit kailangan makita ka makadernet, so wag mo nung bolan pa kidi. Malasin na kamang. Ay, kawala po. Malasin ka. Insugmat na. Nasdawa kidi adda iso na sa Hawaii kat saan nagngama mo. Amazing. At agbagtit ka rin ini. Itaama mo na kon. Binibuyo ka nangan. Intol makapangang ka amang. Nagdigos ka Kanagsukat ka. Tayin tagpaspasyar. Tagpaspasyar. Insag patang kagamit ti paborito mga pulo kan pantalon. Ada pa'y kalugong mo nga Django. Django style. Una mang, amo ka paborito yun kat. Dapit na siya pulo kan na siya pantalon nyo, sa sapatos nyo sa kalugong nyo nga pang Django style. Amo ka na mahilig kay western film. Wala. Kamaliyaw. Sak ni Django. Una mang. Bagtit kan sa? Ay, ay, amamukha, dyan na po. So, ang pagdanagam, nasimbang ito ti panunod siyo. Aging gaman ng name ni super lang di panakadlaw ko. Ti pangpanganan ni amang. Ti ungot ni amang. Adada nga susarin na deta, no, mga nisuna. Awan sa Jawa na ito ya. Dito ka nadanon na. Paborito ng sakit nga ungot na ito. Nalabit, manong nemi, iso nga awan tilunglungan da, kas kumatibaso, kadar kita'y mabuong, hindi kita'y pino. Kamuta sigon, manong nemi kanina na insyang, ibakal na kanong ipuro-puruwak na kita no sumuro, di kat mabubuong na kita'y baso na kada plato na. So dahito siguro tinted na nga, ungot na. Nagibakal ngamin kahit. Yung saan nga sabsabot manong nemi ti ungot ni amang. Kas iti araramatin na iti ununa ng ungot ko na dagat sabsabot. What? Yung saan nga sabsabot. Kas na puro mga sabsabot. Wano malukong kunatay kuma. Itay nalungog. Yung saan? Naidumdum at isileng ken labasit da ito'y. Kasla kapadar ito kunada nga 24 carats nga singsing. Wano alahas. No palosen teksao. Kasla balitok ti ungot ni amang. Diyak in padlaw manong nemi tinakitak nga ungot ni amang. What? Ibagak ngagdigos kading kami agpaspasyar manong nemi amok na pigsa amag na ititawan ng 75 ni amang. Kad nagtungpal ni amang. Rimor kami manong nemi nagpaspasyar kami Yung paspasyar ko nga ti arwaten na manong nemi kat kasla Django. Hoy, kasla kuboy. Kurang na lang di paltog kan kabalyo na. Nakita tidapintas nga sirmata ni amang iti panagpasyar mi. Panangipaspasyar ko ken kuana. Ket uray iti panaturog na iti rabi ket kadwa ko ni suna. Ta siyempre madigos ko, masukatak, madalusan nga na imbag iti kwarto na manon nemi. When nagpagata nga kiti katre ken kudson. Ket na isarak iti salad na tapno komportable mat nga maturog. Amang, ay, apo, saan ka panawan iti salad mo? Ken saan ka rumrumwar? Kadwanak, saan ka rumrumwar? Tano at mapasamok mo tiruar. Baka delikado.
Napanunod ko manong nemi nga saan lakit di nga makarawar itinaladan. Tapi na trabaho ni papang tinaladan manong nemi pinarabawan na itilandok arehas anatiradan. Kaya na nga to tirehas kanandok tirikep tiruangan itisango tinaladan. Dadakkel manong nemi digiti aso nga gwardya itilakub ti arubayan. Kasta iti balay mi manong. Saan ta nga basta mastrek kapatado digiti gwardya nga aso saan nga to ti alad. Inidamo nga naturugak idisilid ni amang nga nagkasilid kami. Diyak impadlaw nga sisiimat. Amang ang kunak no rumwar kabayatan nga nakaturugak. Ngam nasingbet ni amang. Nasingbeng itinagpatnag kasta-kasta. Kang kanain ko kasasalita no pay limitado ti sungbat dagiti sa lutsud ko. Limitado ti sungbat kan balikas na. Iti may isang aldaw manong nemi mighty nurse nga mga asikaso ken kuana. Manong nemi. Nakaw. Ingkarik ini tiriknak ti bagik manong nemi nga awanan ti kasukat iti Criselda. Natukay tiriknak manong nemi ti kinapintas ti nurse nga mas asikaso kini amang. Nabatumbala ni tiriknak iti pintas na. Slender nga bagi typical nga lasbang ti baysa nga balasan. Bagay ti arwatan na nga puraw ngayon uporme ti nurse manong. Ay, ada kagayam sir. When? Siyak ni dyan. Apo ko ni amang. Ay, nasiyata sir. Tumayo bisitahan ni Lolo. Dinamag ko manong name tinagan na. Risa Ballesteros. Agtrab-trabaho usuna akas nurse iti asideg nga klinika ti hospital ti Ili. Isumatlagayom na kano porme manong ta nalabit nagkapo iti duty. Kini dragpin na nga umay mangkita kini amang. Dahil din tirugi nga nagsinangid kami kini Risa. 25 titawan ni Risa. Idin to ta 35 kun manong. Awang pa kano ti boyfriend na ito, handa kano pinapatpadasan din na kay boyfriend. Meaning, virgin. Dito man pa ti nurse nga 25 years old nga virgin. Kaduhan na kano mangalala ti nursing nga manong name ka sandan nga virgin no agreduarda. Ato kano ti agar-aram kang kuana manong naming nga awang pa iti sinong batan na. Takayat na kano matungpal terapab na. Tagtrabaho di abroad. Nagrayuak kini Risa manong name ket inawat na ti panagayat ko. Naawis ko nga napang kami nag-date manong name. Wow. Dariing manintirik nak ti aging karik ini manong name ket awanin ti kasukat ni Criselda. Nga magayatak manin. Kahit kumanin ti asawa. Nag-date kami manong name kini Risa. Inawis ko, nagboy kam di sine, iti mall. Kahit dito nga nag-raip, dagiti bibig mi. Dito nga naglanang, dagiti bibig mi. Naging inarakop kami, tinakairot. Nakapapawot, ti panaglanang, dagiti bibig mi. Na minsan din nga inawis ko manong name kiti minsan nga imay dito balay kalpasan nga nataming na ni amang. Imbaga keng kuha na nga mangrabi pa lang umuna sakbay nga gawid. Nagkalanglang kami nga nangrabi. Kit kinasalitak bet ni amang nga saan na ka maturog iti salad na. Mawatan nagmat. Sige. Good luck kang kapag napintas dinners ko. Ma'am, baluak na bayag data, lambam data. Ni amang met. Anit kayo sa word. Ay, kaya ka kumabalik ng asawain ni Suna. Ni amang met sa nang orte mayat kada kayo. Kaya tumangin kumabalik ng ordeta. Ay, di mo lama. Gano kasta nga asikasuna ka rin. Kuna na. Ni amang ito dyan kanyakon
Kay sungar nga ko nakamarasaka nakapaw. No, na kayo kaniri sa tiyag katuluyan. Manong nimi, mangrugin sabat ng simpan ti panunot ni amang ko na. Tamanin po diti kaadak dito ay manong nimi nga kaedda na kasilsilad na ket ni. Sampay mo't pa simuno ti bagtit na. Dakilore ti itulong ko manong. Ket kaadak dito ko na. Sa mesa, imbag lagi na nagpakasyon na, siyempre, namamok dito na pintas ng nurse ni Amang, kat nagkurso na akit ni, umyan lagi di dirisa. Manong nemi, umyan ko na kumanga magpakpakada matidin. Intulod ko nga gawid ni Risa, ni Mimbaga Kristoy. Mabitlay Risa. Kahit kangakan nga narakopen, please. Manong nemi. Hanggang nga kawawid. Agawid at madanagan na yung parents ko, pinakakapsat ko. Amudang matagadakan to eh. Anyat amuda, baka kasumro ti bagtid ni amang mo. Ito palang artisilet ko. Ha? Uwan manong nemi numumpay saan nga imyan ni Risa karidi nga rabi ngem manong nemi. Dito yan nga inted na nga insagot kanyak ti kinapirhen. Diyan na. Risa. Ala. Ang mga nusad nagtog itong pal. Baka matunday di kita harapahap ko. No harapahap mo madlante ka bro. Di asawain ka. Tap na may tuot ka sa Jaway. No kahit mo trabaho sa Jay, di isa rekad to. Kalbasan mo nga anak, hindi ka. Ipas ngayon mo nga anak tak. Kasla nagsubli manong nimi ti kinaubing ko, idi taar-arakupek, agin inarakop, kinagin inagek kami kiniris. Kasla karugrugsuak pala idi manong nimi sa bagay, tatawan ko nga 35, narugsuak, kad narugsumat ni Risa. Nagbaris rusas, dahil akan ito, manong nimi, ket uray no apagbiit laing. Tawang pa'y may nga oras manong nemi ngem namsek iti asog ka na rin engday nga siled. Nagkabay kam lang kini amang ti siled manong. Siguro mangmangig na nagiti asog ka na rin eng ni Risa. Baka magsubsublimat ti kinaubing ni lolo ni amang manong nemi nga makanggang kanit kaslo umaw-awang asog ka na rin eng ni Risa ng runa no adda na kinibibig ko iti barokong na manong nemi. Oh, John, Risa. Risa. John. Oh, Risa. Uwan manong nemi kasta nga ron tinapasamak. Saan kon nga intulo di suna? Gamot ha, hindi bagak, nga itulod ko ron isunan nga agawid, umyan ako na, napay nga ron. Kunana, digad nagpapas kami nga nagpatpat nagmanong. Intulod ko ni Risa di kabigatan na kita kinasitak na ginagan nagkengkuana. Yung magkakadakuwadan ka kahit kung asawain ti anak da. Amamudak manong. Nga injinirak ken hawayano ak. Ito na minsan nga rabi nga napigsa ditudo manong nemi napanak na turok man hindi siled ni amang. Manong nemi. Dito nga aday pudno na kanyak. Diyan, apo. Amang. Haga pa lang maturo. Tadanas kayo nga pudno ka.
Sakbay nga saan ko nga may pudno. Ganyan kayo sa wanaman. Sika lang, ti pangimbaga. Sika kinsiyak lang, ti baka mo. Iti anya. Ti ba isa nga paliman, di na ito nga balay. Kada paliman dito nga balay? Sila ni amang, sumgarak. Bakit no? Amoy na tilangan ti balay tayo, kita Rodrillo. Balay di panahon ti Kastila. No daduma kasla balay ti alalya kunada. Sa iyo baga, da paliman dito nga balay. Kaya mo kahit nga mamuan. Kahit ko amang. Nunisot na yung kari nga siya, pag may pakaamon nyo, ti palimad dito nga balay. Kahit yung asawa namang, hangaan mo na iti anak yo. Sige nga lang, ti pangipod mo. Among ka di, no sa dinot ng alak, hindi na ito nga ungot. Ti ungot yung asla balitok. Ano nga kasla? Kahit yung asawan. Pudno nga balitok, ti ungot yo. Shhh! Sidot na ngalahan nyo, amang. Magagara na ka mga mo. Oh my God! Oh my God! Tatulungan na! At darito'y tinabayagan nga paliman. Kinuna naman ng nemi at dadakkel nga aparador iti silid. Ket pinatulungan kaniya ni amang nga mangikat kadag iti da ipanpan nga daan nga lupot iti unag ti aparador. Kadaanan nga lupot ba no? Inabel, barong, pantalon, kanda dumapay. Inuwalin kinindurun mi ti aparador. Ala, iwalin mo, ti aparador. So ngayon nagkatanig iti daggan na tapno saan nga marigatan nga mangiwalin. Tauray no lupot di gijay, nadadagsag. Ala, iwalin ta ti aparador. Sige amang, kaya yo? Ay, kaya. Mesa, tuwa, talo. Oh! Inya dayumi iti may nga metro iti nakaisang giran ti aparador iti nakaisang giran nga diding. Awan ti madlaw ko nga isang sangayan manot na imi tinagsanggiran nga diding tinagsanggiran ti aparador. Malaksi ti timakon ko nga double walling nga tabla anara. Konkreto iti talo nga rupa ti siding ti siled. Kwadrado ti siled manong. Kadim paggarup ko nga tabla ti division iti bangir nga siled. Kinarawan ni amang ti baba ti sidings. Kat inikat na ti putot nga karaip ti upat nga pulgada nga kaababa na nga tabla nga nayabong iti baba ti diding. Inyusok na ti upat aramay na iti sirok da ito'y. Ginuyod na. Nakigtotak. Ada nalimad nga siled. Ngagpapaba. Amang, ay, di mo pulos pagarupan. Ngayon ito nga diding kadada nalimad nga ruangan. Ruangan ti siled ngagpababa. Kanya? Agakaba nga iti may isa nga metro manong nemi. Nasibnget ti uneng. Ngem nalawagan ti bombilya iti dakkel nga siled. Iti kitaik ti baba manong. Iti may isa nga bubon. Kaslagagangin nga bubon. Makitkitak ti danum da ito eh. Nalabit manong nemi ngay mato at imalu ti ubog ti bubon kaputa nagtultuloy ti todo. Amang, oh, apin nga talang nga, anana, apin nga talang nga ibagayo, apin nga siyak lang, dapat lumakay kayo nga, aring na, apin talang. Ay, diyan mo.
Lumapay. Tadyak ba't masapol? Dahil iti ag-adda, iti lansad ti bubon. Kaya ito nga sawan. Anya talaga ti palimad. Dahil ito nga silid, ken ti bubon amang. At nalimad nga gamay nga naibaon, naikali iti dahil ito nga bubon. Kinuna ni amang. Dito iti nangalak ti ungot nga balitok. Nukastan. Gusto ti mo nang atap ko. Ti ungot yo, kat may sa balitok. Ibagmantasan nga, nadlaw da tatalando kinanain siyang. Tamang kumuno inlibas da nga napaninlako. Dakil ti ungot. Dagsen. Dakil a kwarta. Psst, dagdagare. Balitok ti ungot. Wala mga pesuleta. Kasla da pa nagduwa-duwa. Kasla jak mamati. Kat gabo taamok ngagbuo yung ni amang. Ngam kada di agundawe kat nasimpeng isuna. Hana mapanunot ng ipod no ti palimad no agmao yung isuna. No saan nga nasimpeng isuna. Sa ape nga, ada nalimad nga naikapat. Nga silid. Nga ada bubon. Daan nga balay. Ken pundar de Castilla na ito nga balay. Ket nalabit manong naming adda posibilidad nga pudno ti bagbaga ni amang. Adda palimad kadagiti daan nga balay. Adda dagiti naikali wano naikabil nga balitok wano gamin. Amang? Ay, kasano nga na amom dito nga palimad amang. Idi. Kaano nga idi? Idi damok ti maturog dito. Hadagas asog. Di agpakaturog. Kasta ulit ti buteng ko. Gaboy di dito. Impapan ko nga gubay laeng di panagbagtit ko. Kaya nga sa unamang karagito lang na panagbakasyon nyo, iti inyagda kayo dito, iti panakatakwat yun dito ng palibuhay. Kadagito lang. Tano, iti kumapay lang nga kita. Nabayag ko man ang nausar na ito nga gaman. Diyos ko. Ala, ituloy ang ituloy. Well, ang dagas aso, kasta ulit ibuteng ko. Papan ko nga gubay lang, di pa nagbagtit ko. Ngam saan? Pudno nga dagas aso. Haginggang iti may nga kong daway. Natagtagainap ko na ito. Kat nagsuspet saag. Namiris ko ti tabla nga diding. Ang karigadak nginikat, tinaipan-pan na lupot iti parator. Sige amang, tuloy yun. Awang pa'y tudo na iti. Ket natakadan ti ubog ti danom ti bubon. Ket nakita kiti uneg babaen ti lawag ti flashlight. Ket ang galikagom ko sinagsapol iti tali. Tali nga. Aramatek nga ipauyaoy ko nga pagkaptak nga bumaba iti bubon. Ket iso ti inyunsoy ko nga nagbitinan nga bimaba. Inkalot ko iti rehas ti tawa. Tapno agtalinaed ti tali. Tapno sa anak nga makaroskos. Kit nakitak ti basid nga lakasa. Lakasa. What? Lulukatak kit nakitak nga napno iti balitok kinalahas. Kanda duwa pa nga klase iti balitok. Kas iti kopita, iti simbaan. Balitok nga krisipiko, ken sinsilyo nga balitok. Gold coin, kada dapat gold bar. Nya? Manong Nemi, kas nasalang pa lang mamati.
Nagpintas dahito yung kundaway manong nemi. Nga panag bakasyon ko. Amang, mabalinta ka din nga tukutin. Ay, saan nga? Nagtudo, kat na ikas makita. Adalam. Dandanin napno at tidanom tabubon. Sige, alalal. Isublitan tarakap sa tamadlay plastar di aparador. Kaslaban lang iti dati nga langana, ha? Gana po. Amang, saan nga ko mga masisigurap? No makitam to na mismo dagiti kamen. Sika lang ti baka mo. Agdepende rin ka. No sino ti kaduam to, nga mga mo, ken mangusar, iti kinabaknan. Aramatim to, nga nasya at ti kinabaknan. Awam met ti problema, mit ti pinansyal, ta inhinyero ka, ken baknang kajaway. Aramatim to kuma, dayta nga kinabaknan, nga para ti pagsayatan, ti patat nga tao. Maawatak ti ketyo sa naman. Awan ti pagdanakin nyo. Kadagyaman na karakayaman. Ta nagsubli ti simpeng ti panunot nyo kalpasan ti napawat ng panagmauwi nyo. Kadiso ti panakaduktalyo iti dayta nga palimad. Palimad iti dayto nga daan nga balay. Manong nemi nagtalineed dayta nga palimad. Nuwampay da kam lang kinilo amang tinakamo. Nagkalaysa kami kinirisa manong nemi imay met nagbakasyon da papaki ni mamang ken ti pamilya ni manang salbasyon. Naragsak ti kasar ket kastaon ay tiragsak mi nga nasya at meten kini amang. Ragsak mi ta nasya at meten ni amang. Uwain manong dakulonan ti nagpintasan na tinapanunutan da nga inyeg dito Pilipinas ni amang. Amang, ay, talaga na subang titik na yun. Ito tanimbagan ka namang. Di mo ka din kaya subli sa jay Hawaii? Dinamag ni Papa manong nami. Ay, salen. Dito yakon nga matay. Sus. Saan kayo nagsaot ka sa amang? Adope nga tawin nga agbiag kayo, agtalilid kayo dito lubong. Kinunamat ni Mama. Lumakaya ko. Marignat nga kimapsutan ti pagi. Anong name? Ti makadakas. Imbaglagi din manong taadda papangin ni Mama ang kinimanang basyon. Takas na nagbilang anghel matan ni amang. Idi pa nang ibagana nga mariknanan ti kapsot. Nga buta di pa'y nagsubli da papang kani Mama sa di Hawaii. Idi tak. Intaray mi ni amang iti ospital. Nga buta na. Agat atake manong. Tiyan mo may di ka nagsubli ti kinabagtit na ngem saan. Paagar agpapaarayat nga sa sarapain na manunemi ti barukong na atake ti puso ni amang. Heart attack manunemi. Intaray mi suna ti kasidgan ng ospital manunemi nga dead on arrival. Sus. Nakano pa nga na imbagan na simbengan ti panunot na manunemi sumatan ti panakaatake na sumatan ti panakapukaw mi kini amang. Nagsangsangit siyak manunemi ti kaaduan ti sangit. Kapautan ti sangit. Siyak nakadidilaw nga siyak ikauna ti agladladingin ti pupusay ni amang. Anong nemi? Nasakit tinakin ko ti pupusay na. Kidori ba't da papang ni Mama? Kaya tikapsat ko nga ni manang salbasyon. Inman sayag mi, manong nemi ti bangkay ni amang idakkel kandaan nga balay mi. Ado ti nakipagladingit,
nuka ng sangit di manang salbasyon, wan dungdung awan na ni amang. May buyog kami nga, may buyog kay dirisa ng asawa. Ado nga luwa tinagarubos manong nemi, kabayatang nakamansayag. Aging nga adadan nga adon digiti luwa, idit ay tabon minti bangkay ni amang. Ay, dyan, mamang, awarin tirason tapno at nakapit ito. Itata na itabon ng tibangkay ni amang, di mo ka di pa mapanood subli sa Jaway. Mama, sampay mama. Agtalinandak pa na dito sa Nicolas, dito lugar tayo. Kahit ko nga madan kami pa iti anak kini Risa. Sakbay nga, agsubliak. Kahit pitisyon akton ti asawa. Tapno, makaumay damat yan nga gasa, nga agina, no adan to anak min. Tapno, ang nakasukat, digit agina, kanapuho ko. Alagad doon dahil na desisyon mo. Ang dalataking kaganak dyan. Sagbay ni Pimanaw dapapang kini mamang inted ko ti ungot ni mamang. Ana, ungot ni amang. Pa, alam nyo na ito eh. Kaya dokuman ito. Apa nga di mo impasurot itilungon ni amang mo. Ito nga ungot na. Sayang lang, papa. Di ka di maamiris ti pagkabuklan? Pagkabuklan ti ungot ni amang? Siguro, papang, balitok na itan. Hanya, di makil ti mata ni papang suda kini mama. Istagod ko kada kayo, papa. Tapakalaglagipan nyo kini amang. Ay, ito ilako tayo. Sigurado nga lang ina na ito. Milyon laki dito paglakod tayo. Saan, papang? Napatig kanyang deta. Saan nga gapot na balitok? Ngayon pakalaglagi pa, tikida tao ni amang. Ni amang, naladaan tinayang balitukan nga panagpuspuso. Oh, sige. Ngalawat-wat, nga peso. Ala, awatak nga ro dito nga ungot ni amang, ha? Kat sa libat-batan kinilimat ko ti amin. Tapno agtalin na itilagip ni amang. Babayan ka dito nga ungot ni amang. Manong nemi nagtalin na edmet nga palimid timpod no ni amang kaniyak. Tiya naikapet na siled ken bubun. Tinakipet nga siled ken bubun. Tinailakas ang agamen. Diyak na panagnakan iti kinapudno tilakas sa agamen tadyak pa'y natuntun abatuken ti ubog ti bubun manong. Mamatiak nga nauneg tinakaipanan tilakasa. Ngam dakkel ti pamatik ken amang manong. Adan to panawon nga subliak nga sukisuken ti kinapudno. Ingkandadok ti silid ni amang doble ti rekep na. Ti tablanganara ken ti rehas. Naibalunod pa ti ruangan ti umuna kan saaran ti balay. Ket ti laeng may kadua kan saaran ti ususaren nga pagyanan mi. Adja iti ruar ti agdan a konkreto anay kamang iti balkonahe. Kahit nga sawon manong, saan ka masumsumrek iti umuna kan saaran. Nagpangato kami ang agdan ti ruar, manong, kumamang ti balkonahe. Nagnaed ni Risa iti daan nga balay mi, adan bunga tinayat mi ni John Jr. Sacramento. Kaya nga nagsubliak sa Hawaii,
agbakbakasyon na kada mapalabas ti inam nga bulan. Tapno bisitahan dagiti aginangarisa kini Junior. Aging gang iti ba isang aldaw manong nemi nagluwas dan nga imayan dito Hawaii. Napasarunuan ti anak may manong nemi iso da ito ni Leia. Ket dito yan Hawaii nga nag-adal di ito yung anak may. Iti na minsan nga panagbakasyon ko dito Pilipinas, nera na idi nga panawen ti Quaresma. Napudot ti panawen. Inbaon ko, dana na insyang kinitatalando sa jay padong dingras, tamapanda kitaan ti kataltalunan mi sa jay. Kuan manong. Planog idi, iti mapan mangkita, tinakipat nga idi siled ni amang, tapno awan di kiti kabalay ko. Tapno dita matakwatan no adaman di kiti parnuayek nga ringgor. Tapno saan da nga agatap. Nga da palimad iti munakan sa aran ti balay. Kat siyak lang tinakaamo manong nemi ti palimad. Sinerek ko ti bubon. Awanan ti ubog. Natikagan nga bubonin manong. Sa lagay madadanom na no kasta nga tudtudo. Ket inkapit ko ti tali, iti rehas atawa, ket inkalugong ko ti adda nga flashlight na nga sa lakob. Wen, kasla kita ususaran ti construction manong. Kasla akla mapahanag iti tunnel nga adanas ka nga tuntunag sa dyan. Inot manong nemi nga nagpaunsuyak abimaba iti lansad ti bubon. Ada extension dito nga aput. Akas labasit na silid. Nako. Malaksid iti lansad ti bubon at dapay panakasilid ti bubon. Naglaingan na kita ng ramin. Kanditan manong nemi nga nakitak ti lakasa. Ito yan ti lakasa. Ngayon ti gaming. Linukatak ket orela di makkel dagiti bukel ti matak nga nakakita na kaad-ado nga balitok. Inrekep ko ti lakasa. Ket dagos nga imbuliak manong. Rimuarak iti nakipat nga siled kedinsublik ti putot nga tabla nga naisurdong iti baseboard ti double wiling nga diding. Tinapuskol nga konkreto ken radrilyo a diding. Insimpa kininsublik ti aparador iti diding sa impempeng ko nagridahan nga lupot. Inrekep ko ti siled ket kinanaduak ti rehas. Tsak mabalin nga lain ti gaming. Amok nagpegkad ti pamilyak. Dati gaming mabalin nga pagpipinatayan di kita tatao. Kaya't kumanong naming at talinet ng palimad, aging kahit itong palbiyak ko. Yung malagip ko tibilin di amang. Nga kasla, umaw-awang kanyak manong. Yan, apo. Saan ganito ko mga pasisirap, kadigitigaman, uno kinabak nang, nga dahito nga daan nga balay. Katlungas pagarikan ta, usaran to, di mo mat kasapulan tabak ng kabat nga inhinyero. Ipahin mo to kumanga tulong, kadagidag kasapulan ti tulong. Agsarbing to itinasyak na pagserbihan, dahito yung kinabak nang, ikarim kumantyan, apo. Manong nemi, agala-alat panunod ko. Nganya turong may ngaramide. Saan nga sinsinan manong nemi ti balor dagiti balitok? Kanalahas. Diyak kabailan. Tinaramid ko manong. Nudumdeng to ti panawin nga talaga nga maiaon dahita kinamak ng kadagbalit nga kwarta. Aramidik to.
nga maging gaman ng naming at dapalayang pagtitinulungan mi karigidi kakabsat ko agraman kayo dapapang kiniamang nga itulong mi karigidi kasapulit itulong saan ko sagsagidan palayang nagitahang kinamak ng unong kami. Tama nagtulong kami manong nami sa alaeng nga dito'y Hawaii no digat pa'y dita Pilipinas nang runa ti Ilia sa Nicolas. Kung kwa nakaroon, agretiro akon, ti trabaho dito Hawaii, tag naed akon sa Nicolas. Tapadasik mamatag mayor ko na. Diyak kaya na serken ti politika. Mga no, dahil tanto kinapolitiko, itirasun tapno, o sa rekto dahil tangang kaming para tiyan niya. Sa bagay manong, no agbalinak to nga, chief executive kalito nga ili, no kas pagarigan lang nga, no sa rekto dahil tangang kinamak ng nga para karagito mili. Baka agbalin to nga may ikatlong syudad, ti San Nicolas, dito Ilocos Norte, kas kumantilawag City, Batak City, baka ti San Nicolas, iti may katluntun nga ili, wano syudad ko nakuma, iti probinsya tayo. Nangano na karagito nga panawin, manon nemi, kat dumordor as, ti probinsya tayo, saan nga paati ti San Nicolas, manong. Taritoy, adan ti dakkel nga mall, no mampay aduri kita madamdamag kong agsasaro nga mall, nga may pasdig di talawag, nga makas pagarikan, dadadupay nga mall ti San Nicolas. Kat nukas pagarikan, ta amin to nga awang balay na, kat may balayan, amin to nga awang pagsapulan, kat pagsapulan na. Anan to nga dat pagtungpalan na, kas pagarikan. Ngam kayat apanunutin manong, dagitoy. Kayat ko tagtalined nga simple. Tagunakon. No, saan ko nga mandakamat dagito kinabak ng agtalined nga palimid. No sa sinuntuman ti pangibagaak, kas tinaramid ni amang, jaklamo. Mabalingan nito John Jr., wano ni Leia. Tadyak kayat ti pumusay dito luwong nga jakto may butaktak dito nga palimid. Kahit ni Apo Diyos ti makamo, no kaanto, ken no kasanuntot, pakausaran, deta kinabak ng no agtalinayat nga palimid, agtalinayat nga tayo unag tibubon, no mairwarto nga para idag kasapulan kadag iti umili. Manong nemi dayto nga rod ti pakasarita, kadyak tupulos malipatan ni Amang. Dede Amang, nga nagkabaling na kasaysaya at nga ama ken lulo. Kadagiti anak na ken kada kaming apo ko na. Namampay, manong nemi, at daragiti panawin idi nga nagbaling kami nga nagproblema kapukin ko na. Ngam ko namin manong, di mintupulos malipatan ni Amang. Nangruna, numakitak ti ungot ni Amang nga nakadisplay iti divider dito'y Balaymi, dito'y Hawaii. Agyaman naglauna iti anus mo nang ibasa ket sabi ko tadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg kadagiti padak nga ama iti entero nga lubong toy agyaman nga pagaya mo Jan. Iti panangisurat panangipatulod ni Saldi Codal. Salamat po kada kayo. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay. Mabuhay.